Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt Revit Map tarkvara ja täpsemalt keskendume Revit Map tarkvaras tootjapõhistele kataloogidele. Nimelt veebist võib leida vabavaralisi plugineid, mida saab siis Reviti peale installeerida ja seeläbi kasutada tootjapõhiseid katalooge, näiteks Map projektide loomisel. Üldjuhul installeeritakse need pluginad paanile Add-ins ja me näeme siin hetkel viie erineva tootja plugineid, mis siis suhtlevad otse nende tootjate veebikataloogidega ja võimaldavad meil seeläbi valida mingi toode ja lisada see Revit projekti nii, et seda saab kasutada kui tavapärast Reviti komponenti või siis Reviti perekonda. Need viis pluginad on alla laetavad järgmiselt veebilehelt, siin siis vasakul sektsioonis on Plugins for Revit ja vastavalt operatsioonisüsteemile, kas siis 32 või 64 bitti, me näeme siis samu tootjaid, mida siis ka Reviti tarkvara aknas. Tuleb rõhutada veel seda, et siit me saame alla laadida Reviti plugina. Mitmedki pluginad eeldavad lisaks seda, et tootjalehe pealt laed sa alla selle firma lisatarkvara, millega siis Reviti plugin hakkab suhtlema. Täpsemalt infot, kuidas installeerida, mida on vaja installeerida, me leiame siit ka vastava lühikese juhendmaterjali. Aga üldjuhul siis installeerimine on suhteliselt lihtne. Ja vaatamegi lähemalt nüüd, kuidas neid erinevaid pluginaid me saame kasutada, mis tahes varianti me siin näiteks võtame, kõikide juures siis on tulemuseks Reviti perekonna tüübi fail. Kindlasti tasub ka tähelepanu juhtida sellele, et kõik need pluginad üldjuhul eeldavad seda, et meil on aktiivne võrguühendus. Ja mõned pluginad eeldavad ka seda, et meil on siis selle tootja veebilehel olemas konto. Aga see kõik on tasuta tehtav ja need Reviti pluginadki on hetkel tasuta. Toome nüüd järgnevalt mõne näite, kuidas siis saame pluginad kasutades selle toote enda Revit Map projekti. No mul on siin hetkel lahti üks kütteventilatsiooni plaan, nii et siia ma neid ühe kaupa lisan. Ja võibolla võtame näitena Flat Foods toote kataloogi. Erinevatel tootjatel on siis erinevaid töövahendeid. No näiteks X-Osto juures on meil võimalus valida seda nii läbi veebikataloogi, kui ka siis arvutis salvestatud failist. Ka siin Flat Foods juures on võimalik e-handling unit sektsioonist valida see toode näiteks olemasolevast failist või otse serverist. See eeldab siis juba ka kasutajakonto loomist. Aga siin me vaatame näidet, kus kasutame Chilled B. Klik selle peal, mis järel käivitatakse siis veebi plugin, Excel E nimeline. Seejärel kuvatakse kataloogid siin vasakul pool ja vaatame siis mõne näitena, kuidas saame selle kataloogi toote Reviti projekti. Võtan siit näiteks Stella alam kataloogi Chilled Beams sektsioonist ja neid kataloge, millest saab toodet siis Reviti projekti kaasata, iseloomustab nupp nüüd paremal ülanurgas Export to MagicCAD. Kuna MagicCADi poolt on need pluginud loodud, siis sellepärast ka selline nupp, aga me ei pea omama MagicCADi selleks, et seda objekti saada siis Reviti projekti. Me saame mõistagi teha siin mõningad arvutused ja seejärel valida tüübi vasakult sektsioonist, mõõdud ja muud parameetrid ja seejärel klikime nupul Export to MagicCAD. Nüüd alustatakse juba Reviti komponendi loomist ja kui komponent on loodud, siis me saame seda lisada nii nagu igat teistki Reviti perekonnast olevat objekti tüüpi, et klikin selle kuskil siin projekti keskel. Seejärel tühistan käsu, et rohkem ei soovi seda lisada, suurendan joonist ja ma näen tõepoolest, et tegemist on nüüd reaalse komponendiga, millel on siis ka ühenduslülid, millest ma saan jätkata juba vent torudega ja need ühenduslüli diameetrid siis vastavad samamoodi ka sellele, mis siis eelnevas dialoogis olid näha. Ma näen, et üle on antud ka parameetrid, teda siis properties aknas. Lisaks on mul võimalik vaadata kõiki parameetrid, kui võtan näiteks siit ka Edit Family või Edit Type. No Edit Family on mõeldud siis, kui ma soovin võibolla midagi redigeerida selle tüübi juures. Võtan siit omakorda Family Types ja näen siis kõiki parameetrid, mis on kaasatud selle komponendi juurde. Panen selle hetkel nüüd kinni. Ja siit on mul võimalik koheselt siis ka jätkata toru lisamist Throw Duct, nii et see on juba puhtalt tavaline Revit Map tööprotseduur, et seda lisada võin vaadata seda ka näiteks 3D-s, on siis tegemist reaalse 3D objektiga õigete mõõtudega. Uuesti tagasi plaanilisele vaatele. Nii et see oli üks näide, kuidas saame teha seda Flat Foods toote kataloogist. Vaatame mõnda veel, näiteks Lindabi kataloogist. Siin on jällegi kaks töövahendit, üks on siis müra summutuse lisamiseks, see eeldab juba, et meil toru on olemas. No näiteks teeme siis tüki vent toru, katkestan seejärel töövahendi, nüüd lähen tagasi Add-ins paanile, võtan siit Tim Silence, klikin vent torul, millele ma tahan lisada seda ja seejärel kuvatakse juba nüüd Tim Silence, mis siis peab olema eelnevalt installeeritud. Ma jätan siin parameetrid nii nagu nad on, klikin lihtsalt OK ning seejärel lisan selle õigesse asukohta. Katkestan seejärel töövahendi, sest seda teistel torudel ei soovi lisada, võin jällegi vaadata seda näiteks isomeetrias, automaatselt siis on tehtud katkestus ja lisatud siis konkreetse tootja
toode, millel on siis ka jällegi parameetrid, tüübi nimetus, mida on võimalik kõike siis spetsi üle kanda tagasi pealt vaatesse. Ja Lindabi juures on siis ka veel võimalik teisi tooteid Reviti projekti üle võtta. Klikk jälle siis vastavalt töövahendil Lindab Quick Selection Tool, avatakse veebi kataloog, panen hetkel siin suvalised väärtused, näidaku tulemusi, show results, klikin seejärel tootel, mida soovin kasutada ja siin all leian nüüd seekord siis nuppu Export to Magicad, klikk sellel nuppul, klikin OK, dialoogis nüüd siin siis ka OK, mis järel hakatakse alla laadima seda komponenti nüüd, mida siis saan lisada enda projekti. Et siin tuleb rõhutada seda, et erinevate tootjate töövahendite juures on väikesed erinevused, mis järjekorras tuleb midagi teha. Kui komponent on lisatud, siis on ta jällegi kui Reviti perekond siin koos oma parameetritega ja saan jälle ka soovikorral seda vaadata kohe 3D-s. Nii et mul on võimalik jällegi siit jätkata siis juba RevitMap enda töövahenditega tagasi plaani peale. Vaatame siis ka veel Svegon nimelist tootesarja. Võtan siit e-handling unit. Siin on vajalik siis sisse logimise andmeid. Konto saab teha näiteks siin samas keskkonnas või veebilehel. Jällegi kuvatakse meile veidi teissugune kasutajaliides. On võimalik siis anda ja koostada kõigepealt projekt, projekti nimetus, seejärel unit paanile ja valida siit näiteks tootesari, dimensioneerida, valida vastav toode täpsemalt ja seejärel on võimalik klikkida all vasakus nurgas oleval nupul Export Current Unit, mis seejärel jällegi alustatakse toote laadimist Reviti projekti. Ja saan seejärel selle toote lisada jällegi enda projekti, katkestan töövahendi, saan siduda ära ka kohe süsteemid, võin teha seda ka hiljem ja saan jällegi jätkata nüüd juba RevitMap töövahenditega, et siis komponent terviklikku süsteemi lisada. Võib vaadata jällegi 3D-s, milline see komponent välja näeb ja siis on siin näha ka jällegi ühendus lülid, milles saan alustada Reviti töövahendit kasutades, antud juhul siis venttoru välja joonestamist. Lähen tagasi pealtvaatesse ja lisaks e-handling unit töövahendile on siin ka Climate Beam. Võimalik teha siin siis jällegi valikud. Saan sisestada põhiparameetrit System Data, ruumi kohta, room, products. Siin saan otsida siis toodet ennast. Saan valida selle toote välja, lisada enda projekti, näha selle parameetreid ja kui toode on projekti lisatud, siis saan selle toote valida, klikkida nupul Export, mis järel tehakse jällegi sellest Reviti komponent. Ja lisan seejärel selles õigesse kohta enda projektis, katkestan töövahendi ja näen, et jällegi tegemist on konkreetse tootega, millel on olemas Reviti ühendus lülid. Lähen tagasi pealt vaatesse. Ja vaatame lõpetuseks siis ka SystemEE nimelist tootesarja. Me näeme, et siin töövahendi all on kaks erinevat võimalust, kuidas me saame komponente tuua Revitisse. Üks siis variant Add Unit from Local File, juhul kui me oleme selle SystemEE CAD tarkvarast juba loonud. Me näeme selle faili formaadiks on TMR. Ja teine variant, mis siis on Add Unit using SystemEE CAD plugin, see eeldab jällegi nüüd SystemEE projekti faili. Vaatame näiteks teist varianti esmalt, Add Unit from Local File. Selleks on mul vaja käivitada esmalt SystemEE CAD. Selle tarkvara saab siis jällegi veebilehelt alla laadida ja installeerida. Saan valida seadme, okei. Okay. Ja seejärel, kui olen leidnud endale sobiva seadme, mida ma siis projektis tahan kasutada, saan teha siit file, eksportida file ja seejärel avanevas dialoogis Exporti Revit file. Klik sellel nupul, panen sellele nimetuse. SystemEE, save. Selliselt ma saan näiteks enam levinud tooted endale salvestada arvutisse, ilma siis, et ma hiljem peaksin seda pluginat uuesti käivitama. Lähen siit dialoogist välja. Ja seejärel e-handling unit, add unit from local file, desktopi peale salvestasin, valin toote, open. Ja saan nüüd selle toote jällegi lisada Reviti projekti, siduda süsteemidega ja tegemist on jällegi siis Reviti komponendiga, millega saan siis siduda nüüd Reviti torud uuesti pealt vaatesse. Ja juhul, kui ma tahaksin kasutada siis seda Add Unit Using SystemEE CAD plugin, siis siin ma peaksin kõigepealt valima SystemEE projekti, aga see peab olema eelnevalt siis mul salvestatud, et saan salvestada siit siis omaette tarkvaras kõigepealt selle projektina ja seejärel projekti kaudu laadida siis need tooted enda Reviti projekti. Suurim erinevus on see, et läbi projektfaili ma saan sisse tuua näiteks korraga mitu erinevat komponenti, mis on näiteks oma vahel ühendatud kui üks vent agregaat. Nii et nagu me nägime, erinevad pluginad omavad siis veidi omamoodi või teissugust tööprotsessi, kuidas me saame selle komponendi sisse tuua, midagi keerulist siin ei ole, esmalt siis toimub eelvalik meil mõne arvutuse baasil, kas või näiteks Revitis oleva heating and cooling loads kaudu, me saame ruumide kohta näiteks üldise soojuskoormuse või jahutuskoormuse vajaduse ja sellest lähtuvalt saame siis kasutada juba neid reaalseid toote pluginaid, et valida siis arvutustulemustele vastav toode ja tuua see Reviti projekti. Lisamärkusena tasub ka kindlasti mainida seda, et juhul kui tekib nagu selline enam levinud toodete grupp, mida siis võib-olla projektis projekti kasutab, siis ilmselgelt on mõistlikum need toodete
tooted salvestada, siis selle toote nimetusega juba Reviti perekonnaks. Et veel kord, iga toode, mis mul siin Reviti projektis on, ta on Reviti perekond ja salvestatakse siis sellesse konkreetsesse projekti. Aga mul on võimalik see toode kui selline siis salvestada ka Reviti perekonna failina juba. Eks siis näiteks valin selle toote, klikin seejärel nupul Edit Family, seejärel lihtsalt salvestan selle Save As Family, panen selle toote nimetuse, paikimisi pakub ka seda siin, panen Save, sulgen selle režiimi ja nüüd kui ma olen mõnes teises tühjas projektis, näiteks võtan uue Reviti projekti, siis oluliselt vähem võtab aega see, kui ma laen siia nüüd selle olemasoleva toote Reviti perekonnast, sest veebi kaudu konverteerimine selle toote juures võtab aega, aga kui on välja kujunenud sellised toote grupid, mida ma üsna sagedasti kasutan, siis võingi salvestada nad omaette kataloogi arvutis ja seejärel juba saan need kasutada ja sisse laadida projekti vastavalt vajadusele Insert Load Family Open ja seejärel võin kasutada siin System Mechanical Equipment ja valida siis siit sisse importitud toode. Või juhul, kui seda veel ei ole, siis saan ka siin töökäigus selle laadida Load Family. Nii et niivisi tehes on see asi märksa kiirem. Juhul, kui on vaja mõnda uut või teissugust toodet, siis kasutan ikka seda pluginat, teen seal arvutused ja toon niivisi selle toote enda uude projekti. Nii et kokkuvõttes veebist võib leida siis Revit tarkvarale mitmed erinevaid toote kataloge, mis on valmis kasutamiseks. Nende suur eelis on siis see, et tõesti mõõtmed on paigas, et me ei pea hakkama ise neid tooteid kujundama, looma ja mõningatel juhtudel annab siis see variant ka meile eelise ja võib-olla jõuame kiiremini siis lõppprojektini. Minu nimi on Raido Puust, tänud, et viitsisid vaadata ja kohtumiseni juba järgmises videoseerias.